Bonjour, bienvenue à tous pour notre troisième live. Donc on vous remercie déjà d'avoir été nombreux à participer via les commentaires et puis via les partages à nos deux premiers lives. Donc aujourd'hui, nous allons aborder le thème de la participation citoyenne. Et donc à nouveau, on vous invite à partager et puis à poser vos questions et à aussi contribuer avec vos commentaires sur le fil de la discussion. Donc je vais me représenter pour être sûr du coup qu'on soit bien identifié. Donc je m'appelle Guillaume Jaouen, j'ai 42 ans, j'ai deux enfants, j'habite à Mayotte depuis maintenant 10 ans et je me considère comme un citoyen de cœur, donc qui se projette à Mayotte pour la suite. Et donc on va être en binôme avec Zeytoun, candidat pour l'élection du conseil départemental dans le canton de Mamoudzou 3, c'est-à-dire de Kaweni-Mamoudzou. Assalamu alaikum, rimrongodzani, j'espère amba mwafete madagoni hanyu, j'espère amba i message yatru ya ufanya live leo mwiwono ha wengi. Vavo wasi leo risujo ihadisiwo, de ufanya hazi, comment wasi risiwona ufanya hazi na wanyu amba de mutsori vote, mana wasi rifanya choix, wasi i politique yatru rifanyao de uka na wanyu, de upara mafikira na wanyu, be karisimlishani de côté. Ya pvili, de nirejee nidzi présenter, woka sundjua, wami de Zaituni, voilà, tsa wa Shikaweni, tsana mnyangu pvanu, Guillaume, ha risi présenter harimwa i canton 3, ne de i Mamoudzou, rangu côté Manguier, ata paka Kaweni, ata paka Mashikavo, upara Mbiu Café pvale. Du coup, voilà, wasi rizia de côté ile, vavo live ya leo, risujo hadisi na wanyu, hale lazimu rifanye hazi na wanyu, mafikira tsi yaweke, mana ri rahimongalia katraka derrière woho, rakupara pvale mtru ahe muvote pvale, watru wapara, wamona zi bureau hule, basi, wanika mkia tsena watru, du coup wasi ritsaha rikase shitru iyo, rikiamba mafikira yatru de yanyu, zi idées de zanyu. Du coup vavo risujo mu expliqueni i projet ritsofanyao, hale tinde ritsofanyao, ata rihadisi na wanyu, ata musutukiwe, wala musuhadabihe na hale ritsofanyao. Du coup, na mpartage i direct, pvana direct ya handa raka raifanya, alhamdulillahi rabbil alamin, mka ha wengi, mana ha taabu na mashaka, de ya ina raona amba utungu uka mwengi, vavo zi message, i direct plutôt, ika i partage. Du coup, neka mna wananyanyu, wa mwona wamba wasi façon ya ufanya politique yatru ya nzuzuri, toujours mpartage zi vidéo, mwakaribise mwone i direct, ata rishinde rihadisi na wanyu, mana risorengana wakati, mu poser ma question, ata rimdjibu. Vavo nisumba ndjema zangu pvani Guillaume, adunge arongowe zasalia, namna mula vavo nselese nilague ishimaore, ata risalimishe, salama salimina. Haya, monsieur Guillaume. Merci. Alors, du coup, on va vous parler aujourd'hui de démocratie et de participation citoyenne. Imani ya Maore, c'est un mouvement qui revendique cette dimension citoyenne. On est dans ce mouvement pas des professionnels de la politique, mais des citoyens engagés. Donc, un de nos grands engagements pour le programme qu'on propose pour les départementales et pour la mandature à venir, c'est de redonner le pouvoir aux citoyens. C'est-à-dire d'être dans une démocratie qui va vraiment consacrer le citoyen comme le souverain, comme le décideur sur les sujets les plus importants. Donc, on va rappeler l'engagement qu'on avait présenté lors du premier live de faire une plainte contre l'État pour rupture d'égalité. Donc pour nous, cette plainte contre l'État pour rupture d'égalité, c'est quelque chose de très fort au niveau politique, c'est quelque chose de très fort pour l'avenir du territoire. On pense que par cette décision d'engager une action en justice contre l'État, on va pouvoir changer le destin de Mayotte en nous redonnant une dignité et en nous redonnant une capacité à nous faire entendre au plus haut niveau de l'État. Pour prendre cette décision, on ne souhaite pas que ce soit le conseil départemental dans l'hémicycle qui prenne la décision. Nous, ce qu'on va proposer, et on n'a pas besoin d'avoir d'ailleurs une majorité pour le proposer. Il suffira que quelques-uns, simplement parmi nous, dans le mouvement Imani ya Maore, soient conseillers départementaux, et ça pourra suffire pour proposer la délibération au conseil départemental. Donc ce qu'on souhaite, c'est que le référendum soit utilisé pour acter la décision. Donc l'idée, c'est qu'on prépare le projet de plainte et on dit, au niveau du conseil départemental, organisons un référendum local pour que tous les citoyens de Mayotte se prononcent pour ou contre engager cette plainte, cette action en justice contre l'État pour rupture d'égalité. Avec, du coup, l'organisation de ce référendum, on donne, pour cette décision cruciale, le pouvoir aux citoyens, le pouvoir au peuple. Et donc, on est pleinement dans l'idéal de la démocratie. La démocratie, c'est, dans la mesure du possible, le fait que chaque citoyen soit le décideur du destin commun de la collectivité. Donc voilà pour nous cette démocratie, cette participation citoyenne illustrée pour notre première action, qui est donc la plainte contre l'État pour rupture d'égalité. Haya, mauri de hale binamu wangu pvapvo wayirongoa, Guillaume, de kamba wasi Imani ya Maore, wasi ridécidé amba karitsaha rafanya politiki, mauri de hale ifanywa pvasana. So, sumba un exemple, wenda ta zi élections zipara. Watru ungia madagoni, walagua, wanya na mumvote, mana wami de na ndrongo kweli. Wantru ufanya zi meeting mwaha unu, malheureusement, wantru katsuja waifanya par rapport ya i covid. Trongo za compliqué katsuja waifanya, vavo, risifanya de porte à porte, risifanya de zi flyer ya uhadisi na wantru. Wandru ata wantru wapara vale. Wantru undria conseil général vavo, wantru kakia tsina wantru. Vuka silence total, tukia tamba vani fanywa shitru kada, vani fanywa shitru kada, vani fanywa shitru kada. Wasi Imani rirongoa amba wasi karitsaha rafanya mwendelo iyo. Mwendelo wasi ritsaha rafanya hazi trini, de ufanya hazi na wanyu. Leo, vwaika amba vusi décidé wa shitru, kaitsojua yakiri amba wasi rilio conseil général de ridécidé shitru sans wanyu. Mauri de rairongoa vavo, raka rairongoa live ya handa raka raifanya, rihima amba ritsaha rifanya i référendum ile, mana trini, mana Maore hunu, ridhulumiwa, ringamidziwa. Kila yo rifanyao, kavuta trongo ipaseo. Neka de zi grève moda raka rairongoa siku ile, watru wafanya. Neka de hubala mavari, watru wafanya. Plus risifanya, plus risi wasi de ringamiao. Wasi Maore hunu de ringamiao. Be yo de solution yaka, amba rifanya amba Mfarantsa ule rimbenzao arikie, ne hale rafanya, kavuta trongo yafanyishiwa, be de uyo amba risidarwayo. Vavo wasi rirenge décision, amba basi wasi dès que ritsoparao, ringia au conseil général, vavo déposer plainte. Na déposer plainte yo pour que ike hodari, ike trongo solide, État siridarau de ufanya référendum iyo. Na référendum iyo ifanywao, wasi, wami, Guillaume, na wanyu pia nyi mulio mauri vani pour l'instant na watru 13 ndo waringaliao, de mtsovoteo. Wanyu de mtsovoteo, murongowe amba trongo kada ini kweli risitsaha mwifanye. Ne de ufanya, de ushitaki, Rende tribunal, mana tribunal rahe mondra waingalia haki. Rahe développer rirongoa amba pvani Mfarantsa akarongoa ini kada kada, pvo ra décider ke na waye ripara ye départementalisation, wala toujours kaisikiri, pvapvo risifanya djidji. Pvapvo lazimu arenge dhwamana wahe, arenge na ushe wahe ale rambao, rendre hata arriver haki zatru. Ono, pvapvo wasi ridécider amba ka kila décision bole tsaha irengwe harumwa yi Maore pia, lazimu wanyu muke, lazimu wanyu muke amba nde mvoteo, hata wao ambao kawavote be wana wao, wo wapvapvo, mana mama wo mlezi. Toujours hadisi na mwana, hamwambia mwana, mwanangu amba narilishe uvote tu, kaina ntsa wala kaina nkoho, mana wo mdjuwa ulo mdjuwa ula mapvapvo isiya. Be wandru wasivote, amba pvale ile shiwa rishinde riconstruise i Maore, mana i Maore kaitsodjuwa ya construisiwa na wasi tu amba pvani rivotewa, ringia mono pvapvo basi. Be lazimu rivote, rirendeni, wanyu muvote rahe motowa idée, wanyu mwikubali. Mwirongoa amba ehe, mwende mwavote, i shitule tsaha ifanyiwe, paro wantru washinde wa avancer. Mana riremarquer amba neka rana wanyu. Baanda wasi rakiambela amba si nde rindao ndro, rindao na Mfarantsa, wanyu mwa derrière msirivinga nde ritsoshinda. Mana upara amba mtru aketsi harumwa quartier, ndadjuwa taabu ze azionao. Ka kila mtru aona utaabu harumwa i quartier iyo, nde atsoshindao aitowe. Wanu, du coup pvapvo wasi rina besoin, rahimuka munu, karitsorenga décision tu, paka wanyu musiidjuwa, musiifanya, mukubali, pvo nde ritsofanya. Be karitsodjuwa tu rahima pvani rivotewa, raketsi pvale na magonda yatru na uzuri watru, amba pvapvo risi décider pour toi. Wanyu nde mwaritria, pvapvo lazimu rifanye hazi na wanyu. Voilà, pvanu sumbani nyangu Guillaume a continuer ne wanadamu wahidjayo. Merci. Donc, l'idée du référendum, donc c'est un outil qui peut être parfaitement utilisé pour d'autres sujets que enclencher la plainte pour rupture d'égalité contre l'État. Il y a un sujet à Mayotte qui est très préoccupant, c'est les bouchons qu'on a chaque jour au niveau de Mamoudzou. Pour les bouchons, on a au niveau de Mayotte des projets sur lesquels tout le monde est d'accord. On est d'accord qu'il faut une route sur les hauteurs de Mamoudzou. C'est indispensable et la prochaine mandature va devoir enclencher les choses très rapidement pour que ça se concrétise le plus vite possible parce que la situation demande cette route sur les hauteurs. Il y a d'autres solutions qui vont pouvoir aussi se mettre en place rapidement. Ce sont les navettes maritimes pour relier le nord de Mayotte à Mamoudzou et relier le sud de Mayotte à Mamoudzou. Les études sont faites, les travaux sont prêts à être enclenchés. Acheter des bateaux, ça va relativement vite. Donc c'est quelque chose qui va pouvoir se faire rapidement. Mais après, on sait que là, la situation, elle est très difficile et elle va mettre du temps à se résoudre. Donc notre proposition à nous, ça va être de rendre gratuits les transports collectifs. Donc ça veut dire que la collectivité va prendre en charge le coût du transport en commun à Mayotte. C'est une décision qui est lourde et qui, du coup, de notre point de vue, doit être prise avec l'avis de toute la population. Mais il y a aussi d'autres choses qu'on pourrait envisager pour améliorer la circulation dans Mamoudzou, c'est d'avoir ce qu'on appelle une circulation alternée. Donc ça, je prends un peu le temps de l'expliquer. Circulation alternée, ça veut dire que pour les personnes qui ne sont pas, par exemple, des infirmiers, des médecins, des pompiers, donc pour les personnes qui ne sont pas des métiers sur des sujets importants comme la santé, comme sauver des vies au quotidien, la circulation, elle sera un jour sur deux, autorisée un jour sur deux pour rentrer dans Mamoudzou. Donc ça, c'est une possibilité qu'on peut avoir. On regarde la plaque d'immatriculation de la voiture. Si la plaque finit par un numéro pair, elle peut rentrer, cette voiture, dans Mamoudzou uniquement les jours pairs. Et si la plaque finit par un numéro impair, elle ne peut rentrer dans Mamoudzou que les jours impairs. Cette solution, ça permet de diviser par deux le nombre de voitures qui rentrent dans Mamoudzou chaque jour. Donc ça peut avoir un effet bah, d'amélioration de la circulation. Mais par contre, évidemment, ça crée beaucoup de contraintes. C'est très compliqué après pour les gens de s'organiser parce qu'ils vont devoir organiser du covoiturage. Donc pour nous, ça, c'est typiquement un sujet compliqué qui pourrait être proposé au référendum. On n'a pas, de notre point de vue, une légitimité au niveau des élus à prendre une décision aussi compliquée, aussi difficile après en termes d'organisation pour la population. On ne peut pas la prendre tout seul. C'est le genre de décision qu'on voudrait proposer au référendum pour que la décision soit prise par tout Mayotte. Voilà un exemple. Et je te laisse, ouais. Oui, mori wanyumwa dja pvasa mungaliao i live, namkaribu mtsodjuwa mupartage ha wengi i live, comme ça, ripare ya mafikira, ripare kila mtru, ripare zi idées. Mori dahale mnyangu pvapvo, mon cher ami Guillaume ayirongoa, de iyo amba na wasi enda hata rivotewa, risendra mbio ya vili, ritsondra ona yo mbio de ya embouteillage. Mana embouteillage ya Maore wanyawe narilisheni ya ndziro, ya ndziro. Ulawa tu bazari, hata ungie Mtsapere, tu as juste pour même pas 5 minutes. Basi mtru ufanya lera na lera na lera na lera. Yo trongo ndziro amba kila mtru heba, yo shitru amba yo itaka lazimu watru walindra, ne risona amba watru wasizirenge à la légère. Wanadamu walemewa. Mwanadamu asihima asubuhi arasivinga mwana mtsa likoli, asifanya hazi Mamudzu, a obligé ahime rangu ile 4 heures du matin, amidze umwana, amwauso, amtrie garini. Amba arasi umbinga likoli. Mwana mtsa alemewa, ahimondra likoli, mwana mtsa asindzia. Usipara professeur asutiliya mo ambe amba, pvanu mwana mtsa akosindzia. Tout le temps. Na yo sujet amba Maore pvanu, risiwona amba isi négligé wa swafi. Na embouteillage ni ilio Maore pvanu, hata économie ne isirudi nyuma. Yo shitru grave. Ne isirudi nyuma. Kila mtru adja sitwa idée za mtru asikia mbili traru pvapvo, ikia iroro, watru kawasikia tsena trongo hata upara apvasani. Usipara mama amba stress danayo, pvapvo rurururu, atsana mrenge mwana wahe. Umpara amba shefu asumira derrière, wahavi. Madza watru walemewa. Na yo trongo ndziro wanyawe. Kila mtru atowa idée be kavu tatu nge ya krokotizi hata apvasani, du coup wasi imani. Risirongowa dès que ritsopara uri ngiye monu pvapvo, wala itri question be, pvanu rendo pvani neka mtru atsa afanye trongo Maore pvani, mtru akiluhane, wa obligé ngiye monu na système ya politique yo, pare rivulishiwe. Pvapvo wasi randa taringiya pvapvo. Wasi rina déjà mafikira. Rongowa mafikira ya i bus. Transport en commun, mo dale rongowa Farantsa hule ya pvapvo, twili vatike, angiya. Be risiwona, unu amba na hata ishituhirwao trinini zi allocation za titi. Rahingalia zi aide, amba mwana, pvane mana pvanu wamorongoa amba usilivatike, mana pvale sirikali waisaidia mengoni. Be ramodjorongoa amba ritsaha rilivise i bus iyo, ridjopara amba na hata i marque mana RSA ya titi, ta i chômage yo ka titi, mayesha ya Maore ya madziro, pvapvo wasi ridécidé amba rahimotria i bus iyo, lazimu ike gratuit. Ritsodjidémerder hunu ridjuwe hale ritsofanyao, hata i bus iyo ike gratuit. Voici solution ya i navette. Wasi rina proposition zatru, risizitowa. Wanyu mtsorivote ude lazimu mdécidé amba yo mwiwonao mieux, de mieux na wanyu, de kadaini. Ya vili, de utria i navette maritime. Wami naimoka Paris woho, pvwa quartier pvapvo, amba yo pvwa navette. Navette yo watru upashia, même pas 20 minutes, watru waswili kamwe ndzia yo ka gratuit, yo tria maximum 80 personnes. 80 personnes. Yo mwa navette pvapvo électrique, yo ka imenye marike, na risijua amba wasi rina i marike, be de huirumia, de karisujua rarumia, au risiria. Ono, du coup navette yo pvapvo, ritsongalia Maore Sud, vuke, nord ike, urifanye pointe, amba twasiparana pvapvo wantru wapashe bus. Na bus zo, banda ilo grâce, amba trop beau pour être vrai. Mana watru watsodjuwa warongoa amba, wo wasongo tu vwalio vavo, mi wasi zo trongo rizienshiwo, kila suku, wanyawe, kila suku, du coup wasi, rirongoa amba, renda hata ripara bisio, lazimu bisio ringe kamwe nde wana watru. Wadjuluhanao. Wafanye sécurité mona ye bus. Rishinde mtru amupasha mona ye bus ake tranquille. Madza uwade woka ulawa mara moja. Be uwade wolawa petit à petit, petit à petit ta ukomo. Yamola vavo, ndo djongalia zi immatriculation ya zi numéro pair na impair. Wono, vavo iyo ridjongalia mana gari fulani nini, numéro yahandisa havi, neka ya numéro pair, adjuwe, hala wakati lazimu ake, ne apashe bus, hau apashe navette, hau afanye covoiturage. Neka amba i numéro yahe ya impair, waye asidjuwa kamwe. Amba vavo vani nisidjorenga i bus, hau nisidjorenga i navette. Na wanyangu ra obligé rifanye sacrifice, pare rivive, mana embouteillage ini si bloquer économie. Ngalia wantru wafanyao zi livraison, wa obligé urenga moto, he mtru kadjivinga moto, mori de wami. Nilo harimwa udzangu, tsishinde navinga moto, napara mtru anda nanihudza be ntsanivingi gari, ntsanifanye livraison, kusipara waswili, usipara amba journée yaho iko mumo na embouteillage. Na yo shintru amba yo ya grave, na zimarike za vave, aéroport amufanya projet, rivele projet ya dzinya, ritso suiviwa, bere muke tito revira marike zaedja vani, karisifanya ta shintru, siregia, ondro siridharau. Du coup, yo shintru amba yo ya important, amba wasi rirenge décision, amba dès que ritso trulwa omoni vavo, na wasi risihima rendre mbio. Mana yi embouteillage ini wanyamu karitsoshinda kila suku rahima 3 heures du matin na 4 heures du matin, amba vale utsaha wendre hazini uvingi na wana, wana tsa kashinda wasoma likoli fete, wana tsa wasifanya crise, vwa watru tension, dezilio, même zisikreta, ata wade, nera ya mungalia, watru amba de ole wao waridala. Du coup yo shintru wadjema zangu, amba nda ta murikubali, murongoa amba wasi karaparo fanya politique. Be inu utungu. Wala wasi karisizunguha hupara. Be unu utungu. Riketsi ta rivote ta rilemewa. Risitwa na mafikira. Ewa, ewa, ewa. Ta isi zaipara udjo nambia tsena discours yangina amba vale ile hiya ile shuku. Du coup wasi rirenge décision imani. Ringie moni vavo. Rifanye hazi yo ata risalimishe. Et pour ça, rilazimu rike na wanyu, rifanye référendum iyerongolwao. Wasi ka kila décision important. Mori de yi embouteillage, mori de yo amba zihaki zatru kazisisikwa fete, il faut rifanye référendum, pare trongo zatru zo zendre. Yo rangia Conseil général vavo, même si majorité ya imani kayisi nyengi, be kawatsodjuwa waribloquer. Mana trini, mana référendum ya vavo. Kawasikiri, wanyu penyu mswaona, amba mtru fulani na fulani de kasikiri. Mwashwazise amba wavotewa, kasikiri. Pare wasi vive fete wanyawo, narilisheni vo, voter juste parce que wo mwandzani, wo jirani, wo asuhuva mwana bricole. Narilisheni wanyawo. Super, merci. On va tout de suite prendre une question de Aylan Darou Minihaji. Donc, merci beaucoup pour votre question. Il faudrait juste revoir le réseau routier de Mayotte au lieu de mettre des contraintes aux Mahorais. Personne ne voudra prendre sa voiture un jour sur deux. Donc, merci beaucoup pour cette réaction. C'est encourageant. Donc, en fait, donc, vous exprimez votre opinion sur le fait que ces contraintes de prendre sa voiture un jour sur deux, de votre point de vue, elles sont trop fortes et du coup, elles ne vous conviennent pas. Et donc, la solution pour vous, c'est d'avoir un réseau routier qui soit meilleur. Donc, par rapport à ça, on est vraiment en train de montrer à quel point la situation, elle est compliquée. Grave. Parce que le réseau routier, il faut l'améliorer et ça doit être un engagement très fort de la mandature qui vient, de mettre les moyens et de mettre toute l'énergie pour construire cette route des Hauts, pour avoir un réseau routier qui soit plus développé. Mais vous le savez comme nous, je pense, un chantier comme la construction d'une route sur les Hauts, c'est un chantier qui va pas se faire en un an. Ça va se faire probablement, l'ordre de grandeur, c'est entre 5 et 8 ans, je pense, pour avoir tout le maillage qu'on souhaite, et c'est en étant très efficace qu'on atteindrait ça. Or, c'est dès maintenant, en fait, qu'on a des problèmes de congestion routière. Et là, vous savez qu'il va y avoir les travaux pour le Caribus bientôt. À partir du moment où il y aura les travaux pour le Caribus, on aura encore plus de risques d'embouteillage énormes dans Mamoudzou. Donc, il faut, de notre point de vue, peut-être tester les choses, en fait. Ce qu'on aimerait proposer, c'est avoir une semaine de test où la circulation alternée serait testée. On aurait du coup, bah, installé ce qui permet de filtrer aux entrées, au niveau de Majicavo Koropa, à la sortie de Vahibe, à la sortie de Tsararano. Et du coup, le territoire teste pendant une semaine la circulation alternée. Ça permet de voir quel est le niveau de fluidité qu'on obtient avec cette circulation alternée. Une fois qu'on a testé, on peut juger, on peut avoir un avis. On a testé les contraintes quand on n'a pas le droit à sa voiture un jour sur deux, mais qu'on a peut-être une meilleure circulation dans Mamoudzou. Et on a aussi, bah, du coup, la vie quotidienne qu'on a aujourd'hui. On a testé le fait qu'on peut avoir sa voiture tous les jours, mais qu'on passe beaucoup de temps dans les bouchons. Et sur la base d'une expérience comme ça, bah, le référendum, il peut être pris avec les bonnes décisions. Et je précise une chose, vous avez raison, en fait, mettre des contraintes aux Mahorais, c'est une décision qui ne peut pas se faire s'il n'y a pas une alternative qui est offerte aux citoyens. Dire qu'on va apporter une contrainte par rapport à la limitation de l'usage de la voiture sans avoir la proposition de transport en commun qui permet, bah, de répondre aux besoins, c'est pas quelque chose qu'on peut faire. Donc pour nous, avant de créer des contraintes, il faut offrir des solutions. Et offrir des solutions, c'est ce que disait Zeytoun, c'est avoir le soutien au système de bus avec la gratuité, le soutien au système de navette maritime. Et c'est une fois qu'on a proposé les solutions qu'on peut ajouter, en tout cas tester les contraintes. Mais à nouveau, de notre point de vue, ce type de décision, c'est pas une décision d'élus, de représentants, c'est une décision de citoyens. Et c'est forcément un référendum qui doit acter le choix de Mayotte par rapport au transport. En tout cas, c'est notre conviction. Morde hale, mon cher ami Guillaume ayirongoa amba avant ribloqué watru pia lazimu ritrouvé rabwe solution. Mana leo karitsoja randra raketsi tu rafikiri rarongoa bon, vani lazimu gari impair numéro kadhani isivire, ini isivire. Lazimu ritowe rabuzu i solution avant ubloqué. Après, ritsoja rifanye test, mwana test, ringalie amba shitru rayiproposé, est-ce que isi passé, au shitru rayiproposé, ile kayisi passé. Ono. Vavo ramojofanya de, ramojofanya halo moda le rarongoa, amba lazimu rimpareni. Rimpareni, wantru wafanye i référendum iyo, wantru wajuge amba ce qui est mieux na wanyu trini. Mana wasi karitsojua raja radécider pour vous. C'est pas possible. Mana karisa misomo waja rambia, ah, waka vavo wakofanya zi live, wako expliquer, wakorongoa kadha, waja wasifanya hali yangina. Non. Wasi ritsaha amba wanyu de mdécider. Wasi risi proposer, wanyu mchoisisse. Mrongoa mana, wasi ritsaha de trongo kadhani. Comme ça, meso woho, ijaja kamba renge décision à l'encontre na yanyu, amba kayisi mconvenir. Ono, yo shitru ilio important, amba lazimu watru waijue, amba on ne peut pas aujourd'hui, na wasi shama yatru Imanini tu, na mngalie wanyatru pia, wasi de riproposer wo iyo, amba wasi karitsojua rafanya shitru sans amba karamwambiani. Mana wanyu de mwariveleha vavo be. Wasi si de radziveleha, wanyu de mwashoisisa mrongoa amba fikira ya shama ini ro Imani, fikira yao kadha na kadha na kadha. Mufikiri, mudziamba amba, ah, ini fikira, mana wasi rizungwa de hurengeledza i Maore, de hukamba rike fête, de hukamba rilawe mona tambu zina amba rangu mida, irongolwao, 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 ta upara vasi, ini on est en 2021. Il y a rien qui est fait, c'est quand même grave. Du coup, lazima urime solution ya embouteillage iyo, iyo nde solution iliyo, karisina alternative ya ufanya, neka nde iyo. Du coup, wasi dès que ritsoka en place, ritsofanya solution iyo, navette iyo rifo rifanye, rifanye na i bus, rifanye na ya magari amba pvwa numéro, itsotulwa amba na wakati morde unu, mu numéro pair ndatso juao, mana mwanadamu tu uvinga gari tu, ne yo lemedza. Be usujua amba pvanu upashia bus, ula wendo ufanya courses za, upashia mwana bus ule wende dza, na i sécurité ya mwana na i bus. Ono mana ritsotia quand même sécurité za dzinya, wanatsa, wana watru, watsoka amba wa quartier, wajuluhanao, nde lazimu wafanye hazi iyo. Be karisila na rarenga mtru wala watije havyo, amba djadja ketsa djafanya hazi iyo, yo kayitsodjo akiri. Mamudzu, Mamudzu. Kaweni, Kaweni. Ainsi de suite, zi village ke, wadjiliane pia. Mana vavo mtru rongoa basi yo ya dangereux, mana vavo mtru madza aparo rongoa amba bisi yo lazimu rifanye le kada yo ya dangereux na wasi, non, neka karaise, karitsoshinda rafanya. Ok, donc maintenant on va passer sur le sujet de la démocratie locale, mais vraiment à l'échelle de quartier ou de village. Donc pour nous, aujourd'hui, il y a un problème sur l'attribution des subventions aux associations par le conseil départemental. Il y a, on l'a estimé sur la base des éléments budgétaires qu'on avait, on va dire qu'il y a environ 15 millions d'euros chaque année qui sont accordés en subvention, bon, notamment à des associations. Ces 15 millions d'euros, la décision d'accorder la subvention à telle ou telle association, elle est prise dans l'hémicycle du conseil départemental, donc par uniquement 26 élus. Et chacun de ces élus peut avoir des affinités particulières avec une association, peut avoir des affinités particulières avec un village au sein de son canton. Et du coup, ce système d'attribution des subventions ne garantit pas une parfaite égalité dans la répartition de ces subventions. Notre conviction, c'est que pour que le système soit plus juste, plus éthique, la solution, ce serait d'avoir un budget qu'on va appeler un budget participatif. Donc, le concept, c'est que chaque village ou chaque gros quartier, quand on est sur des gros villages, aurait une enveloppe qui lui serait attribuée. Donc, le montant, ça correspondrait à peu près à 50 euros par habitant et par an. Donc, chaque année, un village, par exemple, de 1000 habitants aurait un budget de 50 000 euros de subvention. Et on aurait au sein de ce quartier ou de ce village un conseil citoyen. Donc un conseil citoyen, c'est une instance qui est créée par les citoyens du village et du quartier, avec des personnes qui ont la légitimité au niveau du quartier ou du village pour prendre des décisions. Et ce conseil citoyen aurait cette enveloppe budgétaire de subvention et il déciderait combien accorder au club de foot, au club sportif du village, combien accorder aux associations culturelles ou aux associations qui viennent en aide aux parents, l'aide à la parentalité, l'accès aux droits, combien d'argent doit aller à une association qui serait mobilisée sur la sécurité, la paix civile. Et donc, ce serait la population, via le conseil citoyen, qui déciderait comment répartir ce budget. Le conseil départemental, lui, aurait du coup, après, le rôle de contrôler que l'argent est bien utilisé. Donc, il y aurait quand même des conventions qui seraient établies entre le conseil départemental et puis l'association qui reçoit la subvention. Mais par contre, la décision d'accorder tel ou tel montant, elle serait prise par le conseil citoyen. Pour nous, ça, c'est une manière de garantir qu'on va avoir une bonne répartition de cette somme et du coup aussi que la population va pleinement s'y retrouver et qu'on n'aura pas le problème qu'on peut avoir quand c'est simplement des élus, d'avoir du coup, qu'on oublie peut-être parfois certains villages, qu'on oublie certaines associations. Là, le fait de remettre les citoyens avec le conseil citoyen en situation de décider comment répartir les subventions aux associations, pour nous, c'est un gage de bon fonctionnement et s'assurer que les associations vont être mieux soutenues que ce qu'on a aujourd'hui. Oui, merci, Guillaume. Alors, comme mdjema zangu pvanu arongoa pvanu amba risudjongia mona i démocratie ile irongolwao, nde ukamba risufanya hazi na zi association, mana i association zini zilio mona ya madago, ini shitru ya très, très important. Na wantru i négligé, mana wantru wale nde waviveo mona zi village, wadjuao zitaabu, wadjuao utungu wantru waenshio mona dago ile, waliao na wantru wale, wafanyao ila paix, neka moro vwa quartier kawasifikiana, wantru wadja wahadisi, mode hali yafanyiha pas mal de fois. Je prends un exemple, mori Kaweni na mashikapvo ya mama Ikasho, wakati fuka swafi kondro na, basi, kama association zizo za conseil citoyen zo nde wadja wahadisi, hata trongo zo zalawa. Na wantru wao wofanya hazi. Wantru wao wanya wofanya hazi, mana wami tsiwono, wasi risizona, mana wasi ra au cœur na wantru wao. Wamudjungalia wantru wao katula manani. Wantru wamudjo ndrambi watsaha mwana subvention, wapare wasaidie. Wohedzwa na ushukidzwa vavo, ile ibaki, ile heya, ile. Du coup, wasi risirenga i engagement, dès que ritsodjongia vavo, wantru mana iyo État, waitowa marqué 15 millions d'euros, wayiva conseil général, amba conseil général ha. Conseil général we hazi ya lazimu waifanye trini. Lazimu wawapare wantru wao, ma conseillers wao, citoyens wao, wahadisi amba vani, harimwa i village ini, vwa wanadamu wangavi. Mana shitswa moja ya mtru yoka 50 euros. Je calcule 50 euros fois neka wa 20 000 karisijua. Wono, à peu près, wantru vo wadja wa distribuer marqué zile. Na marqué zile, ma conseillers citoyens wale ufanya trini. Neka mori vwa shama ilio mori ya sport. Wasijua amba wanatsa wale, wasitsaha tant, un exemple, wasitsaha mori 10 000 euros. Lazimu waye aitowe, awapve wanatsa wale, washinde wafanye sport yawo ile. Neka nde harumwa i culture. Un exemple, mori nde zimbiwu, nde zitrininu, ne wao be wao lazimu pia ba mzungu we tunguza, pia tunguza papier, lazimu inyesa amba kweli shama ini si existe. Ule asijotowa conseil citoyen, ule asijotowa i marqué, ave. Tsi paka amba wantru wale wahima wahiya na ushuka conseil général wavole buku, wa remplisse vo para amba wana mafikira, be i shizungu mana wamaya tu pia, si nde wavira likoli. So wangalie mtru, wamsaidie, wa remplisse i fiche yawo ile, document yawo ile, waivele hule, wapare kasipare. Na ya un délai, amba lazimu délai yo respecté. Mana il faut savoir amba Maore hatru vani, iyo trongo iyo rinayo. Wantru towa délai ari utsovolwa réponse ya 6 mois. Ulindri ta wanyu zishama nde wa cotiseo. Wa sauver i association yawo ile, iyo trongo irisao. Na zimarike za vavo zotsomolwa. Du coup wasi ri décider amba rihanda taripara vavo, si je mettais en place conseil citoyen yo vavo. Yo isika mona zi village amba na nde ilo wengi. Je prends un exemple, mori Mgombani, c'est un exemple. Ringalie Boboka, Barakani, Kaweni, ringalie Mkihavinu, Mahaburini, wantru wasika vavo amba idu ihazi yawo tu wa gérer. Mana si moni hule pia lazima ri disperser ihazi, kila mtru ashinde afanye yahe hazi. Wono, na iyo droit amba Maore vanu, karisinayo. Vavo wasi risirenga i possibilité amba kila shama, amba madza iliyo amba yo nde hazi yahe amba asi aifanya huwese amba association zile zifanye, neka nde sport, neka nde zi loisirs, amba wantru wanashama amba watsaha wanatsa wale walawe, neka nde zi formation, neka ka kila shitru amba istria baraka intsi. Conseil général harimwa obligation awasuive, awangaliye, beka itujua yakamba wanadamu wandre mbio, washinde wapare wabuwe association, wasenda mbio amba watsaha wafanye, kwasipara shitru. Au yo jo para amba, Ule paka waye mdjuwa, narongowe zikweli. Wawo udjo para amba, ule wami mdjuwa, sha maile waye djuwa, asenda mbio. Lazimu watru wakiye pia harumwa égalité. Kavuka lazimu vwaka préférence amba, unu ni kada inu wami djuwa, unu mdjemaze wa mbani, unu wa kada, vapvo nisinda nisaidie ndewo. Shitru mori nde ka lazimu yaka, raha harumwa ntsi ya liberté, égalité, fraternité. Kavu préférence, lazimu tunga préférence yo itolwe, ne pour que amba shitru ilawe, nde wasi ukana wanyu, rifanye hazi, muramini amba projet zatru zini rizivinga opvani, wantru wasizidharau, warunga basi Zaituna Guillaume, wawo wasirisese na wao baanda waona amba kawaparo fanya, baanda waona amba wasikitiha, baanda waona amba wasi tu ramona shamazo, ne ristambiha, amba paka mtru fusa hari halini, uvo upare mtru ayi, baba nisaidie, be, autemanani, awasuhutie. Du coup narifanye jitihadi wanyawo. Wasi yatru hazi rifanyao c'est la transparence. Wasi hazi yatru rifanyao c'est la transparence. Yo shitru ilio important. Na neka kamwarisaidia msafara unu, risika kamde halini. Risiketi kamde halini. Amba projet za vavo wabe kazishinda za abutisiha, pia mana trini, mana wantru washoisisse, unu nde mtru fulani, unu nde kada, unu kada, vapvo nisumsaidia nde unu. Du coup wananyangu, wananyangu, wazuku wangu, wandzani wangu, majirani yangu, ini combat nirifanyao pvani, ini tsi yangu tu na mnyangu ndaketsi babu pvani Guillaume. Be ini combat ya wasi pia. Du coup, narieseye, rendre mbali ta wanyu mlo Farantsa ho, quel que soit un jour, wanyu mtsodja mdje Maore pvani. Mwayi modja uno djo shokia wanyu, wanyu ndo hana mrongoa, tsendre woho, tsiyena ushuka tsa tula manani, tsivingi projet, tsendre djao, zo pia. Zo pia shitru amba lazimu, shitru mori nde izo wasi pare ringie wo, rirengeledze trongo zizo, ata sike fete. Du coup, narendre mbio, narimurve uaminifu, rendre mbio ata rishinde risalimishe, salama salimina. Be wasi, tout ce qui est ya préférence iyo, karisitsaha tsena. 15 millions d'euros idjao vavo ya mwaswili, lazimu idisperse uka kila shama aipare, na wasi par contre tso, shitru na idala tsa ipréciser, zikamba wasi ritsongalia. Wasi ritsongalia shama zizo risuive. Mana marke ka itolwa tu bandza ritsaha risaidie, lazimu ringalie amba kweli shama ile ifanya hazi. Kweli shama ile, ile shama ya kweli mana vwa ya masala, ya lazimu yatulwe en place, ata mtru ule apare. Be wasi ritsofanya i maximum, rimu alejeni, ata kila mtru ana shama, andre mbio djaka amba posho lahe, moda lifanywa, ndedjo tolwao, amba pvale pare afanye shama heli, isinanda yafa. J'espère amba mwelewa. En tout cas, neka muna ma question mtsaha mu poser, toujours poser ma question yanyu, wasi ravani ritsodjua ritini mpartager na i vidéo au maximum, wantru wavulikie. Mana ini tsi trongo shashi, ini tsi safara shashi, na toujours mtru ahivinga kweli, mtru ahivinga trongo nzuzuru, wantru toujours oka wadziro tawamini. Voilà. Ok, bon, bah du coup, peut-être on revient quand même sur pour nous, le tissu associatif, c'est vraiment très important, hein. Si on souhaite que les subventions puissent être données de façon équitable et que les associations aient les moyens de bien fonctionner, c'est parce qu'on sait qu'une société qui vit bien, c'est une société dans laquelle il y a une cohésion sociale très forte. Et du coup, les associations qu'on a aujourd'hui à Mayotte, si on les soutient pour qu'on ait des activités tous ensemble, pour que nos jeunes soient avec des activités sportives, des activités culturelles, que les personnes les plus fragiles soient aidées. Si on recrée du lien entre nous, et bah, du coup, pour nous, ça va nous donner une plus belle société, une société dans laquelle on sera en meilleure sécurité et une société dans laquelle on sera plus heureux. Donc, cet argent, on souhaite vraiment qu'il soit utilisé de la meilleure façon possible parce que, voilà, pour nous, pour vivre en sécurité, il faut vivre ensemble et il faut vivre en se connaissant et en s'appréciant et en s'entraidant. Morde hali mnyangu Guillaume arongoa vavo amba lazimu rike vwamoja wanyawe. Lazimu rike vwamoja. Lazimu rifanye hazi vwamoja. Yo trongo amba watru weka vwamoja, wasifanya hazi vwamoja, watru trenda Mwezi Mungu aitria hata baraka. Ono. Leo, usudjo para amba wanatsa kawasijiliana, association waona walio muna madagu wasifanya, wasitaambiha, wasifanya na moyens zao wanazo. Be leo neka idja amba ta isirikali kaisiwasaidie, wao watsoishi djedje? Wasi pia sirisenda mahazini. Be wao wa décider amba wao wasika vavo wa encadrer. Na mlezi, mlezi ula arongolwao, mlezi tsi de wa mituna na mnyango wa, be mlezi de pia si harumwa intsi. De ula wamba association, lazimu wavolwe zi marque. Lazimu kila association amba isifanya hazi, kara lazimu ratsahua rarunga amba unu risumdharau, unu waye kaji, ka lazimu yaka halilo. Au unu projet yahe ini kayadunga ndzia. Tant que i shama yahe ile ina faida, lazimu wantru wamsoutenir. Na wasi karisa rafanya tungia préférence yo, babu wasi yo risibanise. Mtru wa ma conseillers wani wandra ta wapoziwa babu, waja, association ija je wapara, watowa tambuza, warunga amba vano siri na wanatsa, wa vavo, kasifanya formation, kasifanya tsuka yotsi, wasi vele message, mtsaha kisaji, rwabe. Neka ritsaha rifanye de sport, vo wanatsa amba wahodari harumwa sport, wa vavo. Kawasifanya tsuka yotsi wavara tu miono, mana kavu marque be. Kavu marque wantru wale wo, déjà mshahara wa mtiti, warenge de zao marque, wangie wasaidie zi association. Halilo talini. Na wanatsa wao pia lazimu ruwarenge, rifanye hazi na wao. Ruwabuya matso. Be neka karisiwapva zi moyens, wao watsofanya djedje? Be paka amba unde Saidi, une de Fatima, mi simjua, hakorenge libwe, undru atiye mana mi hujua. Iyo kaya lazimu yaka tsena. Rahima ungalia zi jeux amba wanatsa harumwa quartier, lazimu, par exemple, rahima ungalia vacances. Vacances upara mwana mtsa, hale wonu simaizi, vakoka kermesse zile, wantru wakungadza. Association ndo wafanya shitru zile. Mana pia wamama kawatsoshinda. Vavo wao wasihima, waja waketsi, watwalia. Vani risifanya djedje, na neka karawapva. Rawa faciliter zi mapapiers mengi, rawapva zi marque, wafanya. Wao watsofanya djedje? Maore ifungiha, Maore ibloqueha, iparalyseha. Amba mana trini, association walemewa, kawasina marque, warungwa baanda kasiriva, haya, risilisha. Walishi, mono zini sipara ubani. Amba mwanadamu taila mwendza asiria, telefoni usiria, kakila tungu usiria. Du coup wananyangu, wadjima zangu. Rijua amba unu tsi msafara shashi de rufanyao. Rijua amba rishituru mdemandeoni, ini tsi trongo shashi. Be namuramini. Narifanye hazi. Wananyangu mlio rangu La Réunion, wananyangu mlio rangu Farantsa, wananyangu mlio kakila Maore aenshiwo mwendze wo hamba kasi vani. Na wananyangu mketsuo itsi ya Maore. Wananyangu narihime. Msafara unu karitsoshinda de wasi tu raufanya. Be msafara unu de wasi piasi rienshio harimwa itsi rangu mwendze hata vani. Rike konyo ndzima. Rifanye hazi. Be neka raweke karishindri. Msija meso oho, mwaja mwarongoa amba ula vote wakafanya shitru, ula vote, na muyese na wasi. Neka mushindri murongoa ari sese wale. Riwapve idhwamana iyo. Mana wasi déjà le fait amba ritsaha rike karibu na wanyu, rike hazi na wanyu, rifanye mafikira, be kaya lazima mafikira yatosha tu de na wasi. Yo trongo bole, du coup wananyanguni, wadjema zangu, majirani, ya rangu wandzani, kakila mtru angaliao live yatru ini. Narihime mke na imani. Imani ya Maore wasi risizunguha de uvivre en tranquillité. Ripare na droits zatru. Wasi karisifanya préférence amba unde mbani, unde mbani, unde mbani. Be solution yatru ritsahao de ufanya hazi na wanyu. Na mpartager message. Basi vo, madza roho ilemewa, isusuli hata karisishinda tsena. Tsasi rija vana amba rivote ta wala kavu trongo échanger, unu utungu, de rahima, rarongoa wanya bora rihime. Riendre mbio, ripare na wanyatru rihadisi, du coup leo ravani na wanyu. Wami tsaparo fanya politiki, Guillaume tsona ketsi vani, kaparo fanya. Be unu utungu. Wahuria, wahulawa mwendze, Wahe ngupara mwana mtsasi utola utungu wahe, amba pvani utsaha nifanye trini yangina nikasi de ukaka mvaka bo bandi ngule. Des fois, kushindwa para hata ya makalima wa mconsoler mwana mtsa ule. Tellement udziro au vivre rangu aka mtiti wa mdziro. Na ufanya shitru moro de iyo, de uka pvamoja, de ufanya mafikira yake pvamoja, de uwaminisha hata ruwaswili na msafara. Na msafara, karishindi ra ufanya sans wanyu. Karishindi ra ufanya sans wanyu. Du coup, na mpartager message. Kila waona mbatsa mafikira yatru ranayo, mafikira yayo asiyaona mbe mafikira bora. Tsodja muriveleshedze message en privé, murambe amba trini de ritsoshinda rifanye, hata rimsaidieni. Démarche trini de lazimu rifanye hata rende salama salimina. Du coup, tsisendra mi urisizia pvapvo, ntsunisha ndjema zangu pvapvo nekana trongo ya hurongowa, be wanyawo Maore pvani narihime. Wanyawe narihime be trongo za ndziro, narihime wasi mtru rikao pvani ronao utungu. Wasi riketsi pvani Guillaume rangu midalio pvani alawa taja pvani ahingalia Maore yaka djana sidi ya leo. Wami nahingalia tsi décider amba tsisipashia nisiketsi pvani nifanye hazi nicontribuer Maore nahingalia Maore ya djana na leo isitidimisa. Yo damu de itihao tiju. Na neka karahima. Wala msurongo amba na yo ka imconcerner. Be, wandru hata mtru adza mwana henda fanya usho amba wala tsaketsi Maore, aho tsaketsi Farantsa. Du coup narihime rifanye msafara wo, na Mwenyezi Mungu atsorisaidia, ritsosalimishe salama salimina, insha Allah. Nisimba ndjema zangu Guillaume pvani, neka una trongo utsaha uirongowe, uirongowe pare rimalizia mahafali. Alors, je vais juste faire un petit complément sur, donc, voilà, bah, je redis pas ce qu'a dit Zaytoun, parce qu'elle a très bien dit en shimaoré. Mais donc, moi, j'aimerais quand même attirer votre attention sur un sujet sur lequel vous seriez vraiment très, bah, je pense, très efficace pour Mayotte. La proposition qu'on fait de plainte pour rupture d'égalité contre l'État, on souhaitait que ce soit du coup un sujet sur lequel toute la classe politique mahoraise soit amenée à se positionner. Mais nous, on n'est pas journalistes. Nous, on est simplement des candidats. On a proposé cette idée, elle est dans le débat public. Et ce qu'on constate aujourd'hui, c'est que quand les autres candidats sont invités sur les plateaux, jamais on ne leur pose la question : est-ce que oui ou non vous soutenez cette proposition de porter plainte contre l'État ? Donc, avec tout ce que tu as dit, Zaytoun, j'aimerais vraiment que tout le monde soit conscient que si cette question n'est pas posée aux élus et aux candidats surtout, on va avoir un problème parce qu'on ne va pas savoir qui soutient et qui ne soutient pas cette proposition. Donc, toutes les personnes qui vont voir cette vidéo et qui sont intéressées par rapport à cette proposition, je les invite à être actives dans les réseaux sociaux quand il y a la possibilité de faire des commentaires, pour que vous fassiez le commentaire suivant, vous qui vous portez candidat, donc vous, on va dire les noms, hein, vous Mansour Kamardine, vous Issa Abdou, vous Daniel Zaïdani, vous, etc. Est-ce que, oui ou non, vous soutenez cette proposition de porter plainte contre l'État pour rupture d'égalité ? Donc sans vous, on ne va pas pouvoir avoir cette réponse parce qu'il n'y a pas un réflexe aujourd'hui au niveau des journalistes pour poser la question. Donc on compte sur vous pour la poser. Voilà, pour moi, ce sera le mot de la fin pour moi. Et puis, merci beaucoup à tous ceux qui nous ont suivis. Et merci d'avance pour les partages que vous pourrez faire de cette vidéo. À très bientôt. Haya, vavo wasi rimalidza, vavo nisirongoa tu de ya mdjema zangu Guillaume warongoa vane de kamba wasi rihimi rirongoa amba basi, basi rilemewa, roho isikimuru, karishinda tsena, discours nzuzuri zile, karishinda tsena, basi. Rihimi ridziprésenter harumwa zi élections za départementales cette année. Na wasi shitru raivinga au summum de zi droits zatru, droits zatru zibafouéwa, karisingaliwa, karisitulwa manani, kavuta trongo ivirao. Du coup wasi de ile rairongoa vale, amba si madzana pia zizana, ya hundra ramwangalie, mtru watru unu rambendza, ne de Mfarantsa, ramkubali, ramvote massivement, rimvinga wana ziamfu, wahimoja vani, riwatia, riwafanya zibizi, mana Maore vanu wasi djorenga. Maore vani wasi enda ta vuja mutru wa État aja vani, mindru zatru zini kazidaga. Wasi enda hambio. Wasi nde La Réunion, La Réunion ndo ta warongwa nono ukarengwa. Hatru hunu wasenda mbio, neka nde zi anfu, neka nde zi bizi, neka nde ya magari, Maore pia mobilisewa. Yo pia nde hali wasi rivendza. Baanda rivendza urenga watru. Rirongoa amba lazimu ripve haki zatru, mana zo haki zatru rina droit, mana kustawa ripvazo. Baanda rahima rafanya pia, rangu mida rawana ta leo, amba ritsaha ini na ini na ini na ini. Na waye kasuripva, wasuri décider rirongoa amba il faut raketsi rihadisi, rahalini, ringaliane moda halini, mwangaliane vavo, mana tini kusini makadaini. Na mtru atsoshindao arisaidie vavo, nde rahimondra, ta ridéposer i plainte, juge ha vavo, amwambie basi watsu yelewa, wowo, wano huvendze pia trongo wandrana wao, wahurenge fête ha sheo na sheo lila, basi mana tini kuswava haki zao. Vavo atsojua adjibu. Ramojongalia wanyatru walio vanu, amba makandida, na wao walio amba madéputé, na kavuta mutru rambia arongoa amba vani fikira ya Imani ya udéposer plainte contre l'État, na yo droit yatru, kawasi rongoa, wasi rongoa basi vani wantru kawasi, wasiria au trongo trini. Mana ini maesha, yande maesha yatru, il faut rihime. Yande maesha yatru, Maore nde wadzadze watru, waka rangu mida yo wahima wawana ta leo rilio mona maesha bora, rilio mona nyumba za klimu, rilio ma, ta raketsi rina na wifi, ta leo rapara vana amba risifanya direct, ta si risihadisi. Zini nguvu za mwili, za wa mabakoko atru, waka rangu mida yo woho, wawana, nde rilio na masterehe yani. Mana trini karitsi hima raka exemple. Mana trini karitsi hima raka exemple. Vwano walala, wajiviwa wakalia radi. Be risijo ketsi, haki zatru, raketsi, karitsi hima, randra mbio, rati bikila rati, zi, zi. Kavuta raha karisipara ta makandida waja warongoa amba risi wasoutenir Imani na idée ini waipara fikira ini. Baanda wao wafanya pia amba kavuta trongo ikirio, warongoa amba risi hima risi wasoutenir. Be kavuta mtru moja, kamsona amba ivwa trongo bizarre. Yo quand même ya grave. Wala wahimondro interview wota ma journaliste wanyawe. Kawasubutu warongoa waposer ma question, waambia basi msonaje je shama ya Imani ini. Wao wahimi vanu, warongoa amba watsaha wamshitaki i État, be teka isirongolwa, neka wasi karahima, rarongoa zi, mana trini, namfikiri, mana État kasa aona i Maore avancer, mana trini. Mana trini, yo shitru amba lazimu wantru quand même, wantru wadziposer ma question. Kasitsaha, be baanda kasitsaha narikubali, nasi rimkubali. Risendra ta, mpaka risipara haki zatru. Mana yo haki yatru, yo haki yatru. Kaitsojua yaka amba rilishe tu, tu, tu halilo. Mana trini, kaitsojua yaka. Basi neka wanyatru bavu noho wasiria, wasi karisiria. Wasi risendra, na iyo risendra sibabu ya wanyu. Wasi risendra mona msafara wo sibabu nde wanyu. Risendra mbio sibabu nde wanyu na wana watru. Mana wasi ramovira wa mtru abale ya matso andre, be wana watru watsoka vani tsi djuvani. Neka karahima, neka wanyao karahima, randra mbio, tarangia munu vavo. He, ritsondra suku Maore vana amba ritsondra ta shidza, nde itsojaya oshitswana amba ritsoria, hulawa mwendze, mwana mtsa mtru atsoketsi na mwana wahe dagoni, wono, wana watru ndo watsojo vivre uvo. Vavo yo kaina hairi, yo kaina hairi. Wala wasi karisi volwa ta i possibilité. Wasi karina ta i possibilité. Wanyatru wa madzao wa ujuluhanao, haya, tu narendre wo, wamongalia thématique zao, nde uzo uzo. Be wasi rongoa, non. Non, Maore ndo wadjima zatru hali warongoa, karivendze. Karivendze. Ridécider rikena wa Maore, ridécider plutôt rikena Mfarantsa, lazimu Mfarantsa arirespecter. Lazimu aripve sheo yatru. Lazimu arivulikie. Be sijo kamba ratubana riketsi tubana amba rahima ribare mavare, zi business zatru zahifa, rihambilwa vani, ministre ahambilwa, i question si étudié. Ata lini? Ata djeri kamba djeri, watru waja waulane Maore vani. Wananyangu, wasi risenda embio, be nika kamwarisaidia basi. Nika kamwarisaidia msafara unu, basi ritsoka vavo, de comme hale rifanyao vano wantru wavute siku mbili traru vavo, wantru wazunge vano 6 ans ikome, wangina waje, de hali kama, du coup wananyangu namfikiri fête. Vavo wasi risimulishani vavo, risimulishani na message, live zatru zo vavo, mwaiwona direct za ma wanyatru, déjà walio élus, walio vana amba wasijo zunguha mandat yangina, nampoze ma question. Mtsojua mwapoze, wao wasifanya na jao zi live. Nampoze mona ma question yao hamona timzamba, wanyu msona jeje. I plainte ile amana imani watsaha waifanye, msona jeje. Mwavulikie rona, wasi rapvani risilindra. Murambie rona. Du coup wasi risimulishani vavo, mufikiri, mupoze ya ma question yanyu, wasi rapvavo, ritsopara direct yangina, ritsojo hadisi na wanyu, be wanyawo, risiriye maesha ya leo ya madziro, du coup narendre mbio, wasi rana wanyu, wasi ritsaha rifanye hazi na wanyu, wasi mafikira yanyu ya important na wasi. Du coup, sha kila mtru atsaha adzabone na ipage ya Imani, Imani ya Maore, namwendre Facebook, au mwendre Instagram, mwadzi abonner, mupartager na zi live zini ha wengi. Be kiasi ivo, tafadhali, leo ni karina masterehe yani vani, tsona shiri nzuzuri na ketsi ya vani, klimu ini masterehe yani, yani mana vuka watru waka avant wasi, wawana i Maore ini amba leo rike fête, c'est pas le moment de le décevoir. Du coup, on vous souhaite de passer une excellente journée. Ritsonana tsena harimwa live ya Imani, insha Allah. Be narike vwamoja. Merci à nouveau pour votre attention et puis à très bientôt pour un prochain live. À bientôt.